Ok, now peb yuav begin yuav kawm Vajtswv txoj lus nyob rau huv phau Vaj Lug Kub ntawm no. Mej saib tim ko na, mej saib zaj kws mas peb kawm lug txug rau ntawm nqe 6 na, ok. Ces tam sim no mas kuv yuav lug has txug nqe 6 ntawm no kom peb to taub. Peb koom sab thov Vajtswv ua ib ke. Huab tais Yexus, koj cov Vaj Lug Kub no mas nyob puv lub nplaj teb qab ntuj no tuab neeg txhua haiv muaj tuab si siv lawm, nyob rau huv tej library, nyob rau huv txhua yim neeg, nyob rau huv txhua lub hotel, nyob rau txhua txuj kev, tab laj kab khw los muaj tag nrho huv tub si. Ces suav dlawg ca sab tas muaj tej ntawd lawm, muaj ib hnub txhawj xeeb nyuaj sab qhov twg los mam khaws kawm, tab sis yeej yuav tsis help rau tuab neeg noob neej, vim puab lub sab puab tsis ca sab, txais tsis tau. Tab sis yog leej twg mloog cov lug nub nua me nyuam qha nuav, ces yog koj yog tug qha peb tag nrho, ces peb yuav nkag sab hab peb yuav to taub qhov secret, qhov mystery noob neej tsis tau kawm hab tsis siv, tsis nkag sab ntawd yog koj qha peb txhad yuav to taub. Mas thov hawm ua tsaug koj phau Vaj Lug Kub kws koj tug tub qhais a cas Phaulus ua tug sau, es peb kawm kom peb tau koob hmoov huv nuav lug ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Hallelujah. Peb kawm txug a cas Phaulus nws introduce nws self has tas nws yog leej twg. Qhov ib, qhov ob, nws introduce nws self has tas nws cov gospel, cov message, cov lug thej xa nam, lug qhuab qha, lug qhuab ntuag hov ntawd, cov ntawd kawm tsis muaj tswv qha nws nyob huv lub nplaj teb no. Tab sis tug tswv kws qha nws hov yog tug Tswv Yexus kag, tug kheej yog tug qha. Mej muab tug Paulus hov moog piv rua Petus, Yauhas puab cov kws nrug Tswv Yexus nyob, puab twb paub tsis npaum li nws paub. Kom mej paub qhov no na, nws yuav qha nws qhov meej mom tseem ceeb position hab nws qhov duty Vaajtswv muab rua nws, qhov mission kws Vaajtswv muab rua nws kom suav dlawg to taub kom clear. Thaum twg nws tau has hab nws tau tshev ib leej tug twg, nws tau thuam ib leej tug twg, ces yog qhov no yeej awful wrong lawm tag tag li nws txhad le has. Nws lub ntsab yog li no na, es kuv xav kom mej to taub txug qhov ntawm no. Tshaj dlua li ntawd, nws tshev hov, nws tshev nws introduce has tas thov Vaajtswv foom koob hmoov rua puab txhua leej txhua tug, kom puab noj qab nyob zoo, puab khaws tau hab mloog tau, es puab tau to taub hab puab tau txais koob hmoov. Nws zoo li no, ces txhais tas nws tshev nws qha kom tau qhov tseeb kuas nws tsis ntxub puab ib leej tug twg. Nws lub ntsab dlawb huv yog lub ntawd. Ces yog li no nws has cov no tag ces nws yuav lug introduce nws cov lug kws nws xaav has rua puab. Ces nws txhad le has, mas phau Kalatas no mas nws sau rau lub caij, kuv ntseeg tas yuav yog first missionary kws thaum nws tawm huv Antioch, es nws moog rua Cyprus. Ces mas caij nkoj Cyprus moog rua lub teb chaws Kalatia. Ces nws mam moog rua cov nroog me aiv ntawd, ces moog tshaj moog rua puab lug paub Vaajtswv, ces nws txhad rov qaab lug. Ces tom qaab no cov ntawd puab pum txuj ci, mej hab kuv peb moog kawm cov txuj ci nyob huv lub nroog Kalatas thaum nws tuaj qha ntawd na. Ces nws yog li ntawd. Ho yog kuv has li no mej tsis tshua to taub no ces mej moog saib tej zag yuav yog nyob huv Vaj Lug Kub Act chapter 11 rua 14, 15 ntawd, ces nws yuav qha txug first missionary of Paul li cas los kuj muaj, tab sis yuav pab tau mej rau qhov ntawd na, ok. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tug ntawm Tswv Yexus lub npe. Zag no peb lug nyeem Vajtswv nqe Vaj Lug Kub ntawm no, thov kom mej nab thwm Vajtswv cov Vaj Lug Kub no. Has li no has tas, nqe 6 na, nqe 6, kuv tug cursor no puas help mej pum hab? Kuv tug cursor no mas, kuv yeej xav kom nws luj mej txhad le pum no na. I am shocked. Lug phau no King James mas nws I marvel, marvelous. Kuv xav tsis thoob. Lug lug tas shock, no los xav tsis thoob tib yam nkaus hab. I'm shocked that you are turning away so soon from God, who in His love and mercy called you to share the eternal life He gave through Christ. You are already following a different way. Lu lug has tas shock ntawm nuav yog ua caag shock? Ua ntej kuv lug qha qhov nuav, kuv xav kom mej to taub qhov kws kuv lug qha txuj moo zoo kws Vaajtswv pub rau Acaam Txawj Vaag 1982, es kuv lug qha rau taag nrho peb tuab neeg nplaj teb suav dlawg, peb tsoom Hmoob kom paub txug Vaajtswv zoo le caag tag tag. Thaum kuv lug qha mas kuv tsis tau qha tas kuv yuav qha mej no le na. Tab sis kuv lug pav tas tug Tswv Yexus nwg zoo le caag hab nwg ua le caag hab nwg lub hwj chim yog lub twg, nwg txu hwj chim le caag hab nwg tsaav hwj chim le caag, nwg muaj power ua tau dab tsi, hab nwg txuj kev tuag tuag le caag hab nwg sawv sawv le caag, lug moog hab nwg pub tug Ntsuj Plig hab nwg ua le caag le caag rau peb no na. Ces cov tuab neeg Hmoob nuav lub caij ho peb poob teb chaws ces suav dlawg lub sab lub ntsws puam tsuaj tag ces suav dlawg tab tab cais mloog qhov twg qhov yuav paab suav dlawg no na. Rau qhov peb tuaj nyob nuj rau lub teb chaws Amelikas no ces suav dlawg nyob zoo ntawd ces yog has tas muaj ib qho good news, the truly good news, ces everybody pay attention. Ces suav dlawg be aware tas cov lug no puas yog cov paab tau peb. Thaum kuv tseem qha tsis tau taag, tseem qha txug nrab xwb ces cov tuab neeg ntawd puab cov kws mloog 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 tau hauv paug lug ces puab lub sab kub kub ces puab nyob tsis tau ces qha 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 ces puab ca le, Haleluya, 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 ces puab ca has lug txawv txawv lawm. Ces puab txais Vaajtswv tug Ntsuj Plig tam sim ho lawm. Ok, leej twg yuav to taub Acaam Paulus cov nuav yuav yog nwg paub qhov kuv pav nuav. Ok, yuav yog nwg paub qhov kuv has nuav. Ces yog ua caag puab turn away ho yuav shock rau Acaam Paulus? Ok, rau qhov Acaam Paulus nwg paub hu lub hlwb, nwg paub nwg txuj kev ntseeg tseeb tseeb tas nwg xa qhov message, qhov truly message of Jesus Christ, explanation, everything so clear rau cov tuab neeg hov ntawd. Mas qhov kws nwg kawm nwg tas tsis yog ib lub agency twg tsaa nwg, tsis yog ib co board qhov twg, committee qhov twg los yog ib co xib fwb acaam twg muab recognition, muab nwg tsaa ua acaam xib fwb le ntawd, es nwg dlhau tau lug ua Tswv Yexus ib tug disciple. Tsis yog puab ua le ntawd. Tab sis tug qha Acaam Paulus ntawd yog Tswv Yexus kheej qha rau thaum lub caij nwg poob neeg ntsawm rau huv av ces Vaajtswv assign lub caij nwg ntsawm poob huv av qha rau nwg lub caij ntawd. Ces nwg pum rau ntawd. Kuv xav kom mej ncu txug qhov kuv has rau mej lawm, has taag los has thab. Vaajtswv no mas nwg qha yug, nwg tsis yog tas koj mloog zoo zoo kuv yuav qha ib zaaj ib zaaj ib zaaj rau koj, tsis yog le ntawd. Vaajtswv qha koj, Vaajtswv tsis qha npaj ntawd le. Koj pum dleev nwg le 1 second xwb los tau. Tab sis 1 second no mas all kind of lesson lub nplaj teb qaum ntuj no mas nwg twb qha taag nrho tau rau koj thaum ntawd lawm. Kuv xav kom mej to taub tas Vaajtswv lub power yog lub ntawd. Yog li ntawd mas koj tau koj pum Vaajtswv lawm mas tsis yog Vaajtswv qha koj, ho nwg cov fwj chim cov presence ntawd qha koj xwb ces koj yeej kawm tav nwg lub sab qhov nwg nyam nwg zoo li cas taag le lawm. Petus, Yauhas, Yakaunpaus puab nrug Tswv Yexus moog saum lub roob, es puab moog pum Mauxes pum Eliyas. Mej puas to taub? Puab cov ntawd qas txheeb xyoo puag tom qaab no lawm, tsis muaj leej twg paub txug Eliyas zoo le cas, tsis muaj leej twg paub Mauxes zoo le cas. Nws los puab txawm teeb los yeej teeb tsis thwj, ho has los has tsis thwj, has tas cov laug thaud cim tau hab puab has tas nws zoo le nuav no, yeej tsis tseeb los le. Tab sis from the time puab nrug Tswv Yexus moog hov ntawd ces Eliyas hab Mauxes ob tug lug nrug Tswv Yexus tham ces puab twb to taub tau tas tug hov yog Mauxes, tug hov yog Eliyas lawm. Yog yam puab paub, Rau qhov Vajtswv lub hwj chim tawm plaws Tswv Yexus hloov kiag. Tswv Yexus nws tsis yog tus puab tus rabbi, puab tus xib fwb kws puab ib txwm caum, tsis yog tus hov. Rau qhov Vajtswv muab nws hloov, nws rov qab lug nyob nws lub meej mom Vajtswv lawm. Kuv has rau mej las, peb ua tsaug Vajtswv qhov kws nws lug huv nplaj teb no nws tsis lug npaj Vajtswv. Nws lug npaj noob neej, npaj man, like I am the son of man. Hov ntawm lug nws peb hab mej tas nyob tau lub planet no txhaj le muaj nyob le no. Yog nws lug le kws nws yog tus Vajtswv nyob saum ntuj ces txhua tsav txhua yam kws tsis holy ces disappear automatic from God, from God to present lawm le, tsis nyob le lawm. Mej to taub qhov no los? Yog li ntawd mas yog koj yog tus neeg holy, koj nyob tau tiv taug qhov nws tus hwj chim, tus present ntawd no ces qhov ntawd tsis destroy koj, tab sis qhov ntawd mas teach koj mas koj paub tag nrho, mas koj twb nyob xyoo nuav los koj twv tau puag ob peb txheeb xyoo puag thaum Mauxes lawm, koj twb yeej pum tus Mauxes puag thaum ub yog tus twg pum dlev koj lawm, ho Mauxes nyob ntawd no, koj twb yeej paub qhov no. Qhov ntawd yog miracle, yog a txaj cas kws Vajtswv pub tau rau kom peb to taub qhov ntawm no. Yog li ntawd mas yog vim li cas nws ho raug shock npaj no? Nws shock npaj no vim rau qhov nws qha Tswv Yexus zaj kws Tswv Yexus qha rau nws xwb na. Nws qha xwb ces cov ntawd ca le txais ntsuj plig lawm na. Ca le txais ntsuj plig ntawm Vajtswv Yexus ces puab ca has lus txawv txawv ces puab ca le tau ntawd ces nws le ces nws nyob huv Vajtswv ces nws to taub tas txhua leej txhua tus kws nyob tsis tham vov tsis ruaj tsis khov rau ntawm Vajtswv ces puab yeej tsis permanent le. Tab sis cov kws tau txais ntsuj plig le has lus txawv txawv nrug tau Tswv Yexus sib raug zoo ces yeej yuav nyob permanent forever le lawm no na. Ces Tswv Yexus nyob tau ntev npaum li cas ces tag nrho noob neej txhua tus yuav nyob tau ntev le nws nyob le ces suav dlawg tsis hloov sab hlo le lawm. Tab sis somehow nws ca sab tas tsis muaj tus twg hloov sab lawm, hnub no nov dheev tas hloov sab lawm no ces nws shock. A cas Txawj Vaj mas thaum kuv qha 1992 tuaj nws txais ntsuj plig mas kuv ntseeg dlhau qhov ntseeg ntsoog, ntsoog mej paub ntsoog yog lo lus ntsoog thiab lo lus ntseeg, ntseeg txawv qhov ntsoog na. Ntsoog ces koj ntsoog puas tsuaj ua hmoov kag, mas kuv ntsoog kag has tas, puas yog no mas txais ntsuj plig lawm ces tsis tag koj qha ces Vajtswv haj puab ib sib tham puab, puab lawm puab ces puab yeej tsis tos yus ces puab yeej tos Vajtswv 100% ces permanent li lawm no na. Ces 82 ces 28 yog piv txwv, 82 tau tsis qha npau zoo ces 28 ces yog lug rau 2000 yog 2000 tawm ntawd ces 2000 ntawd xwb, has tas 2000 ntawd xwb good lawm. Between ntawd ces cov kws koj tso sab es koj ntseeg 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 es ntsoog kag ntawd has tas yuav nyob permanent nrug Vajtswv ntawd, puab ca le ntxeev sab lawm na. Puab ca le ntxeev sab na. Ces thaum ntawd ua li cas kuv mas txhad to taub a cas Paulus lug tas sab, rau qhov kuv ntsib qhov ntawd lug moog. Nej zoo li no, cov ntawd moog lawm mas puab moog zoo los? Tsis zoo li. Koj yim rau sab ntseeg mas koj yim puas tsuaj luj. Koj yim thov Vajtswv mas Vajtswv paub tas tsuaj tsuaj tseem hnov hais lus ntawd tuaj no mas koj yim tsis dlau Vajtswv. Muaj ib tug nyob puag tod ces mus quas puj me nyuam puab sib nrauj tag, me tub me nyuam lav tab pas coj mus ua puab tus tas ces nws twb tawm peb tshaj mus tau kaum tawm xyoo ces nyob ces nws rov qab tuaj quaj quaj hu office rau kuv thov Vajtswv zam lub txim nws lug pab ntawd ces hu tsaav nrug kuv nyob hu office ces hu tsaav tas, o, kuv tsis has nws lub npe na, hu tsaav mas kuv has tau. Mej mas yog txhob thov Vajtswv mej txhad zoo hos. Mej yog thov mas mej yim huab tsis dlim. Mas tshem Vajtswv tsis paub, mej mus ua kev txhaum mas Vajtswv tsis tom qab os. Mej puas to taub, yes or no? Mej ua kev txhaum lawm Vajtswv tsis tos mej qab lawm, rau qhov mej tsis belong to God's kingdom. God cannot follow you. If you can't return, it's up to you. If you don't return, it's already bye bye, go. Koj xiam lawm xwb. Yog koj tsis rov qab, koj tus neeg txhum yuam kev no koj tsis rov qab return no ces Vajtswv tsis tas come back, tsis hais li, koj mus koj li xwb. Mej paub Israel lub teb chaws muaj tswv muaj rog puas tsuaj thaum twg no ces thaum ntawd puab nov qab Vajtswv ces Vajtswv go. Ok, mej los twb yam nkaus li os. Mej ntseeg Vajtswv hnub twg mej nov qab mej tsis khem Vajtswv, mej mus ua mej lub sij hawm ces Vajtswv tas go. Nws tsis khuv xim lawm. Ok, hnub kuv twb qha no tas yog cas es Vajtswv yog tus txav tsob txiv hmab nyeg, nws txav cov nplooj kws, cov ceg kws tsis txi txiv, nws muab txav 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 txav, nws trim li hov ntawd zoo ces yuav qhov zoo zoo nkauj, look beautiful, good shape, have good produce, cov fruit, ok. Tab sis cov ceg kws poob hu nws poob ces kav lam lawm as. Ua cas nws tseem tsis kav lam, nws tseem muab sau tub si hab tos kom qhuav qhuav mam muab sau tub si. Sau los tsis tas coj mus pov thoob khib nyiab lawm, nws tsis yog ho. Sau ces coj mus pov hlawv. Yog tsis hlawv puas tau? No, yeej yuav tsum pov hlawv xwb. That's why txhua tus tawm huv qhov kws saj ntawd mus ces pov hlawv nkaus xwb. Txhaj yuav puas tsuaj xwb, ho yog tas tseem tsaug nyob no ces tseem yuav haub tau lwm tus poob mus ua tsis muaj nqis hab. Alright, mej understand lus lug saj xwb los mas, kuv twb mas no lus lug saj xwb lawm. Ok, listen, peb mus txuas ntxiv tom ntej lus lug saj yog begin li no. Yog mej xav paub lus lug tas yog cas saj no ces mej mus saib nim no Kalatas tshooj 3 nqe 2 rov nrag ces yog nws tseem tham tham ces puab cas li tau txais ntsuj plig na. Ua ntej koj yuav paub lus has cov lus kuv has kom no koj tsum go through Bible tas koj mam rov lus has txais a thwj na. Ok, hallelujah. So soon, lus lug so soon no mas ib yam li quickly, quickly. You are turning away quickly, so quickly from God. Mloog zoo na, yog kuv twb tsis tau muab mej ua baptize ntsuj plig, mej txawm twb xub tau txais ntsuj plig has lus txawj ua ntej lawm, es qhov ntawd tsis yog kuv ua rau mej, tab sis vim mej mloog cov good sermon, Vajtswv cov vaj lug kub kws tseeb tseeb yog message from God, good news from God. Qhov good news produce power, qhov power ntawd change you, change your heart, change yourself, change your life. Qhov change ntawd make you become new creation to God. Mej understand los? God cov system nws follow in order, in order li no. Ces qhov kws puab tig sai sai ntawd, yog vim li cas mej yuav tig sai ua luaj? Yog cas phem tas sai hab qeeb hab sai? Rau qhov puab yuav tsum to taub tas yog leej twg tuaj has ib co xov xwm rau yus mloog, es yus mloog tag mas yus mas yeej, luag hais tau muaj pov thawj tim khawv qhov twg los qhov yog, qhov twg los qhov yog mas yus yeej ntseeg na. Yus yeej ntseeg. Tab sis txhob rawm xeej npe tias lab yuav no na. Koj tsum xav tias muab qhov no mas nej hais tseeb kawg lawm tab sis coj los piv rau kuv qhov tias yog ua cas kuv nyob nyob kuv cia li hais lus txawv txawv pes tham tam sim Vajtswv tham tau nrog kuv ntawd, qhov ntawd ho yog dab tsi? Qhov ntawd yog Vajtswv cov lus tseeb tseeb kws a cas Paulus pav ces yog Vajtswv tus planning kws Vajtswv prepare saum ntuj lus lawm. Tus ntawd txhaj thwm ntau kuv lub sab txais ntsuj plig has tau lus txawv txawv lawm. Ok, yog no mej cov mas muaj pov thawj tim khawv hab zoo tshaj plaws peb poj yawm txiv txoob txwv los puaj tas mas nyob dlawb hau nris cawg ua luag txwj ua luag laug hov ntawd cov lus mas tseeb kawg tab sis mas tsis ntxeev tau kuv lub sab lug has lus txawv txawv hab txais ntsuj plig li tom nuav, mas kuv yuav tos ib ntus tso. Yog tseeb tshaj qhov nuav kuv yuav yuav los mam yuav, tiam sis kuv qhov uas kuv tsis paub cia li tej hluv kiag kuv has kawg lus txawv txawv txais ntsuj plig lawm. Qhov nuav mas muab compare qhov nuav muaj power, mej qhov muaj evidence tsis tseem ceeb kuv tsis muaj power, tsis tsheej kuv. Naj nub ni no Vaj Lug Kub qha tsis has tas thaum nplaj teb yuav kawg mas tuab neeg yuav nyam mloog story tag zaj tag zug lawm xwb, kuv puab tsis mloog qhov tseeb tseeb lawm. Kuv warning mej has tas kuv cov message kuv tawm hu YouTube hov ntawd yog qhov tseeb tseeb xwb ces tsis lom zem. Rau qhov tsis yog tuab neeg cov story, tsis zoo li John zaj, tsis zoo li Peter, Thomas los Mrs Mary los dab tsi lawv cov story uas puab pav tsis paub tag. Mej moog cov xib fwb Amelikas mas puab cov story mas haj yam yog nplaj teb cov. Yog mej refer rau nws, Nws twb tsis yog Vajtswv na. God want you to preach about God to people na. How can you talk about his story into God lub channel nws tsis right na? Mej paub los? Cov xib fwb kws kuv tas puab thej txog nam es kuv cuag li, kuv has lus ntawd has rua mej los has rua leej twg ne? Kuv mloog puab yog xib fwb Moob no thej txog nam ces kuv feeling kuv nyob hauv ICU. I feel like I am in the ICU room. Vim rua qhov tas puab pav puab zaaj, puab tso dlaaj hab tso lug hab muab tus ub tus no zaaj hab has mej zaaj hab has kuv zaaj, peb coj put together ces txaus luag ces peb luag lawm no na. That is not gospel. That's not true gospel. Qhov ntawd yog qhov poison, kws yog poison koj kom koj tuag rua qhov true kws a cas Paulus muaj tseeb tseeb hov ntawd xwb. Mas txhaj le sab a cas Paulus nws yog le ntawm no. Ok, mej to taub qhov ntawm no yog. Es cas koj yuav ruam ua luaj li? Nws tseem tas stupid, dummy Galatian, cov tuab neeg ruam no na. Es cas mej luag tuaj qha mej ntawd mej tsum paub muab compare piv tau tas koj yug dlua tshab tuab neeg tshab no yog lub power true gospel tseeb tseeb ntawm Vajtswv, ces nws yim has koj yim muab sab, yim has koj yim kub sab, yim has koj yim muaj fwj chim ces ua ces koj ca le nkaag kag rau lub fwj chim ces koj mam li has lug txawj txawj txais ntsuj plig ces thov ntawd txhaj yog fwj chim tseeb. Ho cov no kws has evidence tseeb tseeb le ntag tab sis mas has tas los zoo le pheej kawm tsis txawj txaus, kawm npaum cas los kawm tsis txaus, moog tshawj los moog tsis txawj txaus, tsawg tas tsawg xyoo, npuj yawm txiv txoob tuag tag ntsam no twb tsis tau txais ntsuj plig le. Cov ntawd mas muaj evidence hab story txaus luag kawg li tab sis mas tsis tau ib yam tsis out from that kind of denomination church. We can call that kind of church is a dead church for a long time. No life in them. Mej to taub qhov no los? Okay, let's go. So soon. Nws tsis muab compare le. Naj nub no peb lub tshawj hu ua tshawj kab ntsab yog. Kuv twb paub has tas peb so freely from all kind of bondage lub nplaj teb no lawm, peb txhaj lug nyob kab ntsab na, okay. Tiam sis cov nam kws ua rau kuv saj ntawd nim no ces puab rov qab moog nkag moog ua lwm haiv neeg qhev lawm, puab moog hov ntej. Tag puab tam neeg, tag puab tej tub kiv moog ua luag qhev. Ces cov puab pav huv ces yog cas kuv twb moog rau cov Pentecost kws thej xa nam mas muaj ceem kawg li, tab sis cas kuv tseem tawm. 60, 70% yog story of people coj lug preaching xwb na. Please understand what I'm saying. Vajtswv yuav kom preach about Jesus Christ die on the cross to save human. Qhov ntawd xwb na. Es kuv mus mloog lub tshawj twg lub tshawj twg los tas tus no xib fwb full gospel, full gospel preacher no los koj mus mloog ces nws pav tuaj plag yog ntag Mister so, Missus so, get sick from cancer or for anything or sexuality or immorality, sexual, tej no, that is not gospel, that is not God. Why you preach those things to the church, the holy church of God? Church only supposed to preach about Jesus Christ, His power and God planning and future to come. Rau peb tas yuav muaj dab tsi no, nws txhaj yog good gospel. Hallelujah. Nuav has tas, kuv qha rau mej has tas yog vim le caag peb mloog cov message thej xa nam tseeb tseeb kws txug Tswv Yexus xwb es peb lub sab nuav ca le tsis nyob, tsis thawj mas peb lub sab nyob nram peb lub plab yog. Tab sis mloog ntev mloog ntev ces lub sab nyob saum toj zog, mloog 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 ces nyob puag saum hauv sab no lawm lauj, mloog mloog ces nyob kiag ntawm caj pas lawm ntawd lauj. Ces yim kawm ntxiv ces ua ces tawm kiag ntawm qhov ncauj lauj. Ces hallelujah no lawm lauj. Lub sab tuab neeg no mas yuav yog Vajtswv lub fwj chim tshoom lug mas yus mam lug txais tau Vajtswv lub fwj chim mas txhaj caj sab. Ntawd na, mej nim ntag mej naj nub tau ntsuj plig hab Vajtswv qha qha mej. Don't lie, I know you. Little demon, I know yourself. Pretending to be a believer born again in the Holy Spirit. That's it. No, you're not even close. rau qhov Vajtswv qha kom peb paub qhov ntawd. Ok, ces yog li no mas kuv xav kom mej paub tas yog ua cas dab tsi es ho ua rau yus lub sab no txawj ua tau li ntawd? Mej puas twv tau? Yog ua cas ho ua tau peb ua tau li ntawd, peb cia lug txais ntsuj plig li ntawd? No, rau qhov nws hlub yus xwb na. By the grace of God xwb na. Mas cov true message ntawd mas yog true message have life. Qhov life ntawd yog cas muaj cov form zoo li no lug rau kag koj lub pob ntseg rau koj lub sab, rau qhov vim nws hlub koj, nws tshuab pa, tshuab hwj chim, tshuab am naj, tshuab koob hmoov rau koj, ua rau koj ntawd yog qhov grace, qhov kws Vajtswv hlub peb. Peb coob npaum no yog muaj plaub tsib tug no, yog nws txais tau qhov no, plaub tsib tug, plaub tsib tug kws Vajtswv hlub, by the grace of God. Peb thov tau tog kom txais ntsuj plig hab tau yug dlua tshab los luag tsis tau li, rau qhov puab tsis tau txais txoj kev hlub ntawm Vajtswv. Tab sis tus kws yeej nrug suav dlawg lug thov Vajtswv ua ke, tab sis muaj ib tug tau txais, tug hov yog tug kws Vajtswv hlub nws. Kuv twb qha rau mej tas peb muaj 200 los li cas, 200 tug kawm, kuv tus xib fwb qha peb yom, kawm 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 xav tas nrhiav lwm hnub peb kawg ces 200 tsis tau los yuav tsum yog ib hej ntawm 200 ntawd yog 100 leej yuav tsum tau lug ua tau pov thawj tim kev qha Vajtswv txoj moo zoo. Tab sis twb tsis tau 100 leej hab na, twb tsis tau 10 leej hab na, thaum kawg tau a cas txawj vaj tuab leeg xwb na. Mej paub, es cov ntawd puas tau ntsuj plig? Tau. Puas has lug txawj txawv? Has. Puab puas ua tau txuj ci peem fwj miracle, puab puas perform tau? Tau. Puab puas tau has lug tseeb? Tseeb has. Puab tseem thej xa nam rau peb tug xib fwb kws qha peb ntawd mas peb tug xib fwb tuaj tseem pib qha lug kuj mas puab thej rau, thej thej rau nws xwb. Es nws ua student ho puab coj lug ua a cas xib fwb tag nrho. Thaum ub mej tau ntsuj plig mej ua a cas xib fwb tag nrho rau kuv hab os. Tab sis now koj puas tau graduate na? Ua student tsis txawj graduate li, tsis tau ib daim lab tseem tas kuv tav diploma los tav dab tsi dab tsi li no ces puab kawm txug grade 6 xwb twb tav ib step tod los. Twb muaj daim certificate tas puab tav rau elementary tod lawm no na. Es mus rau diploma lawm hab ces haj yam tav ces college thiab university hab lwm yam lwm yam ces tav. Es yog no mej twb tav ntawm Vajtswv li ho hab los mej tsis tau tav? Ok, kuv pav no dleb dlhau mej lub neej kws mej ua neej lug yug neeg rau nplaj teb no ces mej laj tes ncav cuag, tab sis mej nco ntsoov tas nws tsis nyob dleb npaum mej xav, nyob kiag ntawm neb lub daim tawv muag xwb. Ua Vajtswv tsaug. Has tas you are already following a different way. What is the different way? What the different way is? Different way rau qhov puab qha has tas mej mas twb mloog a cas Paulus, cov ntawd tsis yog lwm tus xib fwb na, yog a cas Paulus puab tuab paj ho ntag na, yog Tswv Yexus cov thwj tim cov ho ntag na, yog cov kws ntseeg Tswv Yexus tuab si xwb ntag na. Ces puab tuaj has rau cov tuab neeg Khalatas has tas a cas Paulus mas yeej thej xa nam tseeb tseeb, hab nws tau txais ntawm Vajtswv Yexus tseeb tseeb, mas nws qha mej mas qha tseeb tseeb, mas mej txhaj tau koob hmoov mas mej txhaj has tau lus txawv txawv tau txais Tswv Yexus tus plig nrug mej nyob kag lawm, mas mej paub Tswv Yexus lub sab, mas mej yeej zoo kawg nkaus tsis muaj ib yam yuav pev tau lawm. Tab sis yuav kom complete tag tag mas mej lug nrug peb ua kev cai txav tawv, mej paub los? Yog mej ua circumcise kag li peb no ces Vajtswv cog lus tseg rau Abraham has tas yog ua kev cai txav tawv ces yog neeg dab tsi los yog lug txav tawv no ces yeej yog koj cov me tub me nyuam hab mej yeej yog kuv cov tag nrho lawm. Yog mej txav tawv ntxiv hab ces tau 100%, tsis muaj question li lawm. Ces tag zej tag zog sib yaum moog ua kev cai txav tawv. Ces thaum mej ua kev cai txav tawv lawm ces mej mloog lub hwj chim kws a cas Paulus ua, mej tau txais lub hwj chim hov, mej txawj hnov Vajtswv lub suab has lus revelation through everybody lawm ces ca le tsis hnov lawm. Mej lub sab ruam zuj zus lawm, mej tsis to taub lawm. A cas Paulus tas qhov ntawd yeej tsis yog ib qho txawv li. Tab sis nws muab add ib qho rau kom mej confuse. Thaum mej confuse ces Vajtswv tsis zoo operate mej lawm, rau qhov mej muaj qhov tsis zoo nyob hauv mej lawm. Yog thaum tas nws tsis work lawm ces txhais has tas qhov message ntawd tsis yog good news message, bad news message, destroy tau mej cov kev ntseeg. Hallelujah, to taub los ib tsoom xib fwb? Nqe 7 has tas, that pretend to be the good news, but it's not the good news at all. Puab tuaj qha ces mej mloog ces ua cas nuav los yeej pab a cas Paulus, a cas Paulus puab yeej yog tuaj pab mas puab yeej yog tuaj qhov tus twg qha los yog tag nrho ces peb them tag nrho lauj. Tiam sis puab tsis tuaj qha kom cov ho caj ho puab qha rau cov ho, ca le nyob tub cov ntawm ruam zuj zus lawm ces tsis paub qhov kws Vajtswv keep working rau yus lawm. Ces thaum zoo li no a cas Paulus txhaj qha tas qhov ntawd ces puab pretending tas yog good news tab sis nws tsis yog good news, rau qhov nws tsis work, nws tsis alive rau peb. Ces qhov ntawd tsis zoo yuav qhov ntawd rau qhov tsis yog tseeb lug ntawm Vajtswv lug. Ok, you are being fooled by those who twist and change the truth concerning Christ. Puab tsis tas peb yog dlaab lawm, peb yuav tuaj qha, peb twb hnov Vajtswv Yexus zaaj lawm, peb ho yuav tuaj qha dlaab zaaj rau mej na. Puab tsis ua li hov. Peb tuaj ntxiv kom Vajtswv Yexus zaaj hab yam complete xwb no. Ces mej txhua leej txhua tus yuam kev tag vim rau qhov puab tuaj ntxiv kom Vajtswv Yexus txuj moo zoo hab yam complete no. Ces mej poob yuam kev, yuam kev qhov ntawd na ib tsoom kwv tij. This is good message from God. Yog li no mas kom mej to taub tas ntawd tsis yog good message, tab nws tuaj twist kom mej txuj kev ntseeg kom mej confuse. Ces thaum mej confuse lawm ces mej lub sab lub ntsws tsis ready rau Vajtswv operate lawm ces thaum ntawd mej getting blind. Ok, nqe 8 na, nqe 8 na, ok. Peb kawm nqe 8 ntxiv mus. Let God's curse fall on anyone, including myself, who preached any other message than the one we told you about. Kuv cov message kuv tuaj qha rau mej, kuv declare rau mej tas kuv tsis kawm ntawm ib lub agency, ib cov qhab nab church los ib cov a cas xib fwb puab promote los approve, puab vote, puab recognition kuv, inauguration kuv lug ua ib tug apostle. Tab sis kuv yog lug direct ntawm Tswv Yexus qha kuv lug xwb, ok. Kom mej to taub qhov lu lug no has li no, mej txhaj li to taub, ok. Mas cov message ntawd yog Vajtswv qha rau kuv xwb, kuv txhaj tuaj qha mej. Tab sis yog kuv ib hnub twg kuv hloov kuv cov message nuav es tsis zoo li qhov qub qhov kuv qha lawm, los lwm tus tuaj qha rau mej txawv qhov kuv qha es mej tau yug dua tshab ntawd, ces kom mej to taub tas thov kom cov no tuaj qha ntawd mas npam mas curse raug txim hab. Kuv los kom yog kuv ua li ntawd kom kuv raug txim hab. Rau qhov tag nrho seem peb xaav peb to taub nuav tsis yog Yexus qhov solid lug ntawm Vajtswv lug. Mej to taub no as? Hallelujah. Even if an angel come from heaven and preaches any other message, let him be forever cursed. Txawm yog has tas peb cov noob neej xaam yog noob neej kuas sis npaj no ho yog cov angel saum ntuj nqes lug, mej has tsis tseeb peb yog angel, peb lug has txhaj tseeb no los yog txawv qhov kws ua rau mej yug rau tshab tau no ces kom tus angel hov ntawd raug txim moo ib sim neej li. Tsis muaj lwm yam lug thiaj txhaj nyob ua kuj tseeb npaum phau Kalatas qha. Alright, ces txhais tas peb nyob, we are in trouble now. Rau qhov peb tsis fully communication with Jesus, and peb tsis not fully receive his revelation to us. Peb tsis muaj life connection with Christ, ces qhov no peb nyob in trouble. Ok, you need to renew. Nqe 9 has tas, nqe 9 has no, I will say it again. If anyone preaches any other gospel than the one you welcome, let God's curse fall upon that person. Kuv twb foom has tas yog ib leeg tus twg hab kuv los yog ib tug angel peb thej xa nas es yog peb tsis qha koj cov lus los no ces kom peb npam. Tab sis kuv rov qab has dlua hab no, rov qab has dlua hab no na. Nqe no na, yog has tas ib leeg tus twg thej xa nas li no es tsis yog qhov lus ntawm Vajtswv lus, kom raug curse. Ok, zaum no peb nyeem mus rau nqe 10. Obviously, I am not trying to be a people pleaser. No, I am trying to please God. If I were still trying to please people, I would not be Christ's servant. Kuv pav rau mej cov message a cas Paulus tuaj qha cov neeg Khalatas ntawd tsis yog a cas Paulus li. Nws tuaj qha txug Yexus cov message. Ok, nws tsis yog nws li, yog Tswv Yexus li. Ok, yog has tas nws muab ib co message me ntsis aiv me ntsis aiv rau huv kom luag txhob paub, kom koj mloog zoo li yog Vajtswv li, kuas nws mix qhov kws ua kom nws xav kom nws tau ib nyuag qhov ntsej muag me aiv me aiv nrug hab no ces qhov ntawd tsis yog solid from God, Jesus Christ lawm. Ok, kom mej to taub, a cas Paulus has yog has qhov no na. Mas kuv qha rau mej kom mej to taub tas vim kuv tsis ua li ntawd, rau qhov kuv tsis xav tas kuv ua kom hum tuab neeg tej sab ntsws, tuab neeg nyam, tuab neeg to taub approve ntawm suav dlawg es puab txhad qhuas kuv hab kuv txhad tau ntsej muag. Kuv tsis yog ua yuav ntsej muag li no, kuas kuv ua kom Tswv Yexus tau ntsej muag xwb. Ok, yog kuv ua rau nws tau ntsej muag xwb es tsis xam maj yuav claim yus ib qho nyuag interesting ua kom yus no muaj ntsej muag nrug nws no ces txhais has tas yus yog true servant of God. Ho yog kuv tseem xav divide hab ib yam luag muab 10 rau kuv xa tuaj rau mej tab sis tuaj txug kuv xav tas cas kuv muab rhu ib qho muaj cuaj huv xwb, muab cuaj rau mej kom kuv yuav ib nyuag qhov 10, qhov nyuag ib ntawd xwb ces pab kuv lawm hab ces kuv twb muaj ntsej muag zog lawm. Yog kuv ua li no kuv tsis yog true servant of Jesus Christ. Hallelujah. Mej to taub qhov no los? Nqai 6 lug rau nqai 10 tam sim no. Hallelujah. 11 na has tas, Dear brother and sister, I solemnly assure you that the good news of salvation which I preach is not based on merely human reasoning or logic. Cov kwv tij viv ncaus peb suav dlawg, kuv xav qha rau kom mej paub tas cov lug, cov tshaj moo kws kuv coj tuaj qha rau mej hov ntawd na, ok, kuv coj tuaj qha rau mej ntawd mas tsis yog qha npaj seem le kws nplaj teb tuab neeg suav dlawg cov story, cov tswv yim, cov logic kws tuab neeg muaj hov. Nab hnub no mej mus kawm Vaj Lug Kub, mej kawm tav lug mas luag tas mej mus qha mas mej tsum qha le nuav no na. Yog mej tsis qha le nuav ces mej off the storyline lawm. Mej tsum qha le nuav. Yog koj ua ib yam dab tsi tsis muaj refer nrug rau ib tug doctor twg approve los ib paab committee twg approve ces koj totally wrong. Yuav tsum yog luag cov muaj experience hov ntawd luag approve ces koj txhaj right. Ces nws lug thej xa nas ces thej xa nas, nws create nws zaj sermon no ces nws create zaj nyuag poob plig tuav plig qhuav cog, make sure kom txhob phib tus lav kws peb kawm tod. Ces ntawd nws please people. Ok, that's why mej hnov everybody thej xa nas yog tsuas tas ua le kws kuv has mej, ua le thaum peb hnov yawm nuav has, ua le peb hnov yawm ua has, qhov ub qhov nuav ntawd ces puab muab lwm yam kws tsis yog Nkaj coj lug pav lawm ces yog vim puab follow world tus system. Qhov ntawd tsis yog Vajtswv qhov na ib tsoom kwv tij na. Peb cov normal tuab neeg Christian neeg dlawb huv nuav, tej zag yuav to taub tsis tag kuv cov lug hnub nuav. Lossis mej to taub tag mej lav qij mej ua tsaug Vajtswv hlub pab mej. Tab sis cov paub tseeb tseeb tas right hab wrong no ces yog cov xib fwb kws thej txha nas. Puab paub tseeb tseeb qhov kuv has nuav li ntawd na. Puab yeej paub ib zaj message mas puab add dab tsi rau puab yeej paub tag nrho na. Ua ntej puab yuav nyeem ib nqe Vaj Lug Kub coj tuaj thej txha nas mas puab twb mus nrhav puab cov story kws puab collect tau qhov ub qhov no tag mas puab muab tso zaj twg ua ntej zaj twg ua qab hab thaum lub caij ntawd koj tsum nthe li cas hab koj tsum dlha paj pawg li cas koj tsum ua kub kub li cas tag mas koj twb plan qhov nuav tag mas koj mam lug muab Vajtswv qhov lug add tso huv ces koj mam nyeem no na. Thaum twg mej saib puab nyeem Vaj Lug Kub tag nrho puab pib kag puab zaj lawm ntag os. Ces puab tsis pib qhov Bible ntawd explanation los translation ntawd ho puab pib kag puab zaj kws puab prepare ua ntej lawm. Qhov nuav yog nplaj teb cov message. They are not God. Any of them is not God at all. Why you preach them into this church? The church of God, okay? Nqe 13 has tas, you know that I was like when I followed the Jewish religion, how I violently persecuted the Christians. I did my best to get rid of them. Peb tuaj hnub Thursday ho ntawd kuv qha lus rau mej tas, Vajtswv nyam tus tuab neeg kws tsis hloov sab, puas yog? Tsis hloov sab. Koj ua laib mas koj tsum ua laib tag tag tsis zoo hloov sab na. Koj ntseeg Vajtswv mas ntseeg tag tag tsis zoo hloov sab na. Koj ua kaam taab npaum li xav taab dab tsi los puas chawj koj ua tag tag tsis zoo hloov sab na. Koj ua kom qhov koj ua ntawd mas kom become something tom future raws koj lub goal ntawd na. Tab sis koj ua mus los thaum koj tseem plag tsis tau dab tsi li no los Vajtswv yeej tseem rau number one rau koj, number ib na. Koj mus nyas khoom, koj mus dlev luag puj luag sev, koj mus ua ub ua no los tsis tau raws koj lub sab nyam los koj yeej pw tsis tsaug zog, yeej khwv dua lwm yam tswv yim rov ua dlua li no los Vajtswv yeej qha tas koj tseem yog number ib hab no. Rau qhov Vajtswv tas tus number ib no mas nws ua dab tsi ua tag tag. Yog kuv xaiv yog xaiv tus ua tag tag tsis hloov sab xwb. Yog kuv tau nws lawm ces kuv mam coj lus tso kuv qhov rau ces nws ua tag tag tsis hloov sab ces kuv qhov yeej tsum success xwb. Kuv pav no tsis tau tas yog ces peb mus ua laib no na. Kuv pav no pav kom peb sawv daws ua neej ua tag tag, ua qhov twg ua tsis tseeb txhob hloov sab. Alright, zaum no mej to taub cov lus message nyob hauv no lawm. Ok, a cas Paulus tas kuv li ces kuv has rau mej lauj, thaum kuv tus tuab neeg thaum kuv nyob lub qub neej mej yeej paub lauj, peb cov xas xab nas religion or Judaism no mas tseem ceeb tshaj plaws li na. Kuv tau ua mas ua tag tag li mas tag nrho tsoom kws yog Falisais li kuv hab yog ua a cas li kuv mas puab yeej caum tsis cuag kuv mas kuv ua ntej tshaj plaws kuv keej tshaj plaws puab mas puab tseem nyob nram nroog Yeluxalees tog xwb ho kuv ces twb tuaj caum ntes cov na ntseeg Yexus es hu ua Christian tsiv rau puag pem tej Damascus ntawm no rau ub rau no kuv twb tuaj ntes cab puab rov qab mus kaw thiab mus rau txim rau nram Yeluxalees lawm. Mej puas paub kuv heev npaum li cas mas? Kuv yeej tsis hloov sab hlo li. Rov qab nyeem beautiful. I was one of the most religious Jews of my own age, and I tried as hard as possible to follow all the old traditional of my religion. That's why. But then something happened, for it pleased God in His kindness to choose me and call me even before I was born. What undeserved mercy. Hallelujah. Mej paub los? Kuv xav pav rau cov neeg kws tsis ntseeg Vajtswv tus Ntsuj Plig hab thej xa nas pheej thuam cov tas txais Ntsuj Plig hov. Kuv xav pav kom mej paub ntsej muag hab txaj muag. Rau qhov Tswv Yexus has li nuav, puab cov puab tsis ntseeg Vajtswv na, ok. A cas Paulus no mas nws xav has tas nws ntseeg Vajtswv hab follow qhov traditional ntawd, lug ntawm Abraham puab caj ces Mauxes lug rau vaj ntxwv Daviv lug rau cov xib fwb prophet no ua dab tsi mas nws ua yog mas nws qhov mas thaj yog 100%. Tsis zaum ntseeg any other god, tsis zaum ntseeg ib yam dab tsi kws beside my name Yahweh li lawm no na. Mas yog le tus tsis mus ntseeg other god ces yuav tsum kill nws nkaus nkaus xwb, tsis muaj yuav ua dab tsi hlo li, yog nws tseem tuaj qha rau huv peb no. Jesus died because nws yog ib tug pagan religion. Pagan religion no mas txhais tas yog lwm yam kev ntseeg kws tsis yog Yahweh qhov. Nws yuav tsum yog cov Falisais huv ua tuaj mas txhais yog ib nam neeg pluag pluag kuj kuj txom txom nyem ua ntoo xwb es Yauxej pab pab ntawd xwb es cas sawv lus tas nws yog tus haij tshaj ntawd ces cuav xwb xwb tsis txhob nrug nws has ntau li, kem caj pas kiag xwb. Ces a cas Paulus yog tug zoo li ntawd no na, sib sib zug rau qhov ntawd no na. Tiam sis nws sib zug npaum li cas ua npaum li cas nws kub sab kawg nkaus ua li qhov ntawd los phiv rau qhov tas Vajtswv lub goal thaum ub nws tsis tau xeeb rau huv nws nam lub plab, Vajtswv yeej kom nws lug ua tej num ua a cas Paulus rau peb suav dlawg rau Khalatas li no lawm. Qhov no thais li qhov no nqe kuj na. Rov qab nyem kom mej to taub os. Ok. Even before I was born, what undeserved mercy. Kuv twb tsis tau yug, kuv tseem nyob kuv nam kuv txiv kuv nam plab xwb los Vajtswv yeej xaiv kuv puag thaum ntawd lawm. Ces yog li ntawd nim no kuv yug lug ces yug lug ces kuv pheej ua heev heev ntawm cov religion, dab tsi, Jew ntawd los. Mej puas ncu qab, mej puas ncu qab Tswv Yexus thawj thawj lug lug has rua a cas Paulus thaum nws poob neeg? Mej puas ncu qab? Nws tas Saul, Saul no, Yexus tas, Yes, who are you, who thou art? Koj yog leej twg? Nws tsis tas kuv yog Yexus, kuv yog tus no. Tab sis nws tas yog ua cas koj tsim txom kuv? Lu lug yog ua cas koj tsim txom kuv? Rau qhov thaum koj tseem nyob koj tsis tau xeeb plab kuv twb xaiv koj lawm na. How come today koj tsim txom kuv? This is what it mean, okay? Koj ncu ntsoov qhov ntawm no. Ces cov xib fwb kws dead church, dead preacher ces puab preach, puab tsis nav thwm qhov tas Vajtswv xaiv koj ua ntej thaum koj nam koj txiv xeeb koj rau huv plab lawm. Qhov kuv yuav has yog has dab tsi? Vaj Lug Kub muaj ntau ntau phau nws has tas thaum ntuj yuav tag teb yuav kawg, ces tag nrho Vajtswv tus ntsuj plig muab nchuav lug rau huv lub nplaj teb ntawm no. Ces tub ntxhais los yuav has lug txawv txawv, puab yuav muaj vision, cov laug los yuav muaj dream, ces puab yuav tau filled with the Holy Spirit, puab yuav speak in tongue and heal and puab yuav minister for God, puab yuav tau txais Vajtswv tus ntsuj plig. Nim no puab cov xib fwb kws tsis txais ntsuj plig hov puab tseem tawm tsam Vaj Yexus, tawm tsam Vajtswv qhov tas thaum yog thaum nim no tsis yog li ntawd. Qhov no yog qhov tawm tsam 100%. Yog Vajtswv has tas txug lub caij ntawd ces kuv nchuav kuv tus ntsuj plig lug es puab tau txais tag nrho no ces txhais has tas Vajtswv caj lus vam meej rau today new technology. Rau qhov Vajtswv prepare cov ntsuj plig kws yuav lug yug rau tas kws ntuj tag hov Vajtswv mam open door kom puab mus yug ces Vajtswv twb tshuj puab huv plab tag tub si lawm ces hnub hov tus ntsuj plig lug puab txhaj txais. Ces mej hab kuv peb nyob rau ntu kws Vajtswv tso peb lug yug ua tam tuab neeg kws Vajtswv xaiv peb ua ntej thaum peb nam peb txiv, peb tseem nyob hov lawm. Nim no puab tseem anti-Christ, yog puab anti npaj no, puab tawm tsam npaj no, puab txhaj txwv tsis pub leej twg txais ntsuj plig. Tab sis cov tuab neeg hov, cov xib fwb kws txwv hov puab yuav tau ris lub txim, vim rau qhov puab tsis yog cov kws tso ntsuj plig lug yug rau ua tuab neeg nplaj teb. Ho tus tso ntsuj plig tso tuab neeg lug yug tuab neeg rau nplaj teb yog Vajtswv. Vajtswv prepare cov tuab neeg kws Vajtswv xaiv nyob huv cov quas puj tej plab lawm. Vajtswv prepare tus ntsuj plig kws muab nchuav lug rau cov tuab neeg tam hov kom puab txais ntsuj plig lawm. Ces txhua tus yuav tau Vajtswv tag nrho lawm. To taub qhov no los? Es tsis yog tas peb tseem yug peb zoo li qub Vajtswv tsis xaiv kom peb, peb muab yuam quab kom txais ntsuj plig, qhov no mas peb yuam kev na. Mej saib, mej mus saib dab tsi, Jeremiah, yog Jeremiah. Kuv li ces Vajtswv xaiv kuv puag thaum kuv tseem nyob hauv kuv nam kuv txiv plab lawm. Ces kuv txhais lus has txawv dlua tej kws tuaj nws has. Cas Paulus li ces nws has tas ntshe qhov kws nws yug lus ces yog qhov kws lus ua religion Jewish ntag lauj. Tab sis mas thaum kawg nws tas no, kuv xaiv koj tsis yog lus ua qhov lus no, koj come back and do my job. Ces nws tau lus ua ces ua txug twg tuaj nws txais ntsuj plig txug twg. Ok. Mloog ib nqai, nqai 16 ntxiv. Then he revealed his son to me so that I could proclaim the good news about Jesus to the Gentiles. When all this happened to me, I did not rush out to consult with anyone else, nor did I go up to Jerusalem to consult with those who were apostles before I was. No, I went away into Arabia and later returned to the city of Damascus. Tswv Yexus qha Acaas Paulus tom nij ntog kev hov taag, muab nws lub qhov muag hov ua kom dlig mus peb hnub peb hmo. Ces nws mus cuag rau Ananias, ces Ananias yeej tsis kam thov Vajtswv rau tug no, tug kws ib txwm tua tsis txom peb yuav ntseeg, tsis mus li. Tab sis Vajtswv tas, koj txhob xaav li ko, kuv muab nws hloov lawm, koj ca le mus xwb. Ces nws tsis ntshai, Paulus yeej txhaj mus thov. Tas nws thov, nws tsis thov li, nws xaav thov, nws tas, kuv tuaj thov koj no yog Vajtswv lub vision rau kuv tas kom tuaj lay hand rau koj no lauj. Ces kuv tuaj lay hand, kuv has Vajtswv cov lus rau koj xwb. Kuv tsis paub tas koj yog leej twg, kuv tsuas paub li kuv noob neej kuv to taub, tab sis Vajtswv tas Vajtswv qhov yog li no ces kuv tuaj ua li no xwb. Nws has tsis tseeb hab xwb os. Ces nws txhaj li pum zoo li cov scale poob ntawm nws qhov muag lus, nws txhaj rov qab pum kev. Nws pum kev nws nyob nrug puab nyob ob peb hnub tag ces hlo ntawd ces nws tsis rov qab mus nram cov Falixais lawm os. Nws mus rau teb chaws Arabia. Arabia yog dab tsi? Desert, teb chaws muaj sab qhuav, kws cov puj yawm txiv txoob lug nyob tau 40 xyoo na. Es lub roob kws nyob roob muaj sab qhuav hov yog the mountain of God, the Mount Sinai, the mountain of God. Ces nws rov qab mus txug nrag ces Vajtswv txhaj qha nws ces nws txhaj li complete Vajtswv cov message kws zoo tshaj plaws lwm yam. Ces thaum nws rov qab lug ces nws txhaj li ua qhov num hov mus txug hnub nws taag nws lub sim neej li. Ces qhov nuav qha rau mej tas, ua cas koj tsis moog tom university, cas koj tsis moog tom seminary, es koj mus rau nrag teb chaws desert, Arabia desert dab tsi nrag? Nrag mas dab nyob nrad. Koj mus kawm tom dab teb, kom paub dab tus planet koj los koj thiaj paub. Dab cov qauv tshwm koj thiaj paub tias tshwm dab cov qauv tom no tom no. Koj thiaj paub Vajtswv. Ib tsoom kwv tij, hnub no peb kawm lug txug rau ntu 17 yog, ncu ntsoov na, 17 tsis tau taag lauj. Ces lwm zag peb tuaj kawm ces peb kawm txij ntu 18 rov rau tom ntej. Ib tsoom kwv tij sawv dlawg, koj puas nkag sab kuv cov lug thiab xav hnub no? Tsaav koj kev ntseeg kom koj to taub tas cov nuav tsis yog kuv xav xaav moog lub xeev npaum zoo le nuav tuaj rau nuav rau mej, tab sis Vajtswv txuj lug yeej tseeb le nuav tuaj rau mej. Ces peb yeej nyeem Vaj Lug Kub ua ib ke, peb txhais ua ib ke. Puab tsis txhais le kuv txhais no, ces puab tsis tau qhov blessing ntawm cov Vaj Lug Kub nuav lug pab puab. Ces puab lug muab npoj xev npoj plaub cov story coj lug pab, ces puab tau npoj xev npoj plaub cov khawv yaaj khawv ywg. Puab luag tsheej tsaug dlaag quas ntsuav le ntawd. Kuv tsis paub tas cas luag tau Vajtswv es luag luab sab dab tsi tau na, kuv tsis to taub ntawd. Tswv Yexus taag, Tswv Yexus tam neeg lug nyob lub nplaj teb no, Tswv Yexus tsis tau luag ib zag li na. Yog luag luab sab quas ntsuav nrug puab ua cov muaj khub na, Tswv Yexus tsis ua los ib sim neej. Nwg serious heev. Yog nwg zoo sab ces zoo sab rau Vaajtswv xwb, hab nwg xwb, ho yuav kom nrug luag puag xwb pwg, luag es ua nqaj ua nqug, Tswv Yexus tsis tau ua qhov ib zag li. Cov xib fwb ho ua tau luag qw nqaj nqus, tas los ib nrab rau hab kom txaus luag hab. Kuv qha rau mej, kuv puas xav ua li hov hab, kuv try zaj puas hab. Tab sis thaum kuv try tag es kuv ua li hov ib zaj ob zaj twg tag, tsis yog nto peb zaj los ob zaj, tuaj zaj xwb. Ces thaum kuv mus dlhau caij dlhau nyoog ces kuv mus zaum twj ywm rov qab review cov hauj lwm uas tuaj luag ua lub sab ntawd ces Vajtswv kev txig rau kuv. Koj mloog ces hnov Vajtswv tus ntiv tes kev txig yus ob lub plhu. Kuv nim ua li koj ua ntag no. Es kuv nim mus dag ntsuav qw luag npaum koj luag ntag. Es koj lam muab liam tias koj ua ntawd ces yog kuv ua li ntawd no ntag, yog ntag. Koj xav seb. Kuv tsis paub tas yog cov xib fwb ua tag puab tseem mus noj mov qab hab tseem nyob tau hab tseem ua a cas lwm zag puab tseem khwb xab ntxiv hab nyaj hli ntau zog qub hab kuv tsis to taub qhov no lawm. Tab sis peb nyob huv Vajtswv mas no, cannot do that. Hnub no thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tug kom to taub cov lus no lwm zag peb tuaj kawm peb pib ntawm nqe 18 rov qab mus na. Tsis tas phau Vaj Lug Kub qha los tas peb tsis tso tseg li. Hallelujah, ntawm Tswv Yexus lub npe. Mej sawv ntsuag peb npuaj teg rau peb tus Vajtswv, kws peb hnov cov Vaj Lug Kub tseeb tseeb ntawm no. Hallelujah, thank God.